Maray na aga po, mabuo na po kita ng sa generosyo sa kanawa. Matindog po ang gabos. Umaon ang kaburangan, makawit sa Diyos iyo ang kaburangan, natibunin langit asin baba. Umaon ang kaburangan, makawit sa Diyos. Pasalamat puno niyang magkaburangan. Umaon ang kaburangan, makawit sa Diyos. Sa pangalan Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, Amen. Maluhod po. Gawin ng pagsusod. Diyos ko, nagsususol ako sa bilog na puso ng gustong mga kasalan. Kasi nauungis ako kainin, huli sa pagkasala. Kapusan ng maninigo ako sa mga padusang matanos ng binuo. Kundi urok sa gabos, huli sa nagtumang ako sa inyo. Ang urok parangay pati maninigo na dapat mong pamutan ng urok sa gabos. Kaya, pusog ako naguhulaw sa tabang sa inyong grasya. Kung nagpuon mo niyan, dahil ko nagkasala. Kasi makalikay sa mga dahilan ng pagkasala. Amen. Gawi ng paggawa. Sinasamba ni ika, isa sa mong kaburangan, sa mong paratubos, lugod kami kahirapin mo. Sa sinanglitan ng lawog, kami nag-aatubang, luluhod sa kaludukan, sa ino nagbabalang. Wala sa liyanso, panabiling Santa Veronica, ang lawog mo inuturuhog sa mong mga mata. Duman sa Gethsemane, lawog mong makawiwili, inaknapin dugo sa pagsakit mo ni napuri. Nanibig ng Diyos na daiinuman ang napait na talis, alagad sa Ama, pagpungkot mo ang nangyari. Kaya, natulis ng lawog, kapakit na klungsi, na nalubong hubas, ngikan sa pasaluin. Sinampali na tabang, paglanghap at siring, basang-basang ka mga tauhan, kang nasa itunin. Purog ng gahin ng pangiso na pagsupiti, sa mga soldados, palupulog, labi-labi. Kayong kauntukan hanggang sa maturi-hurihi, abot sa kalbaryo hanggang mautsan ang Diyos akin. Babalangan na lalawgon, kaubayi kami. Bakulang pagkamuot mo, dahil namamati ni. Nihuli kang sa inong pasyon. Luwag mo ng hiling sa langit. Amen. Babit. Minagalang sa lalaw puno
babating pagkasala, nagsusulsul kami sa tubang mo nanunuga, kandilong na pagpabaya, kanyara na pagkasala. Inagalang sa lalaw mong mahal, sinungaling kahirapan, para tubos ni ginabang. Mga aking ngunit kaya sadamat gutom linog man, nasa mga kapiutan, ipasamong paalawan, sa oras ng pagpapabang, nganit ni maturukan, lawog mo sa kalangitan, sa langit kamurawayan. Inagalang sa lalaw mong mahal, sinungaling kahirapan, para tubos ni ginabang. Pabaranging banwaan at paborangnan, ipailing mo sa mga sa imong gibeno rostro. Ang ani magbanay sa grasya, ang mga banal, asin madarama sa kabanalan ang mga tao, ulit ang sa indang marhay na gibo, mamibig kita. Ang ani mabihag ang mga parkasala, asin nagtutumang sa mahal na Diyos, asin mabalik sila sa dalan ni kapanusan, asin kabanalan, mamibig kita. Ang aning iligay kita sa peste, ngilang linog bagyo, asin ibabang mga kasakitan, mamibig kita. Ang aning parigunan kita sa tuyang pagkipaglaban sa kasalan, awanin ko sa buot na magtumang sa maraot na dawi, urog nga pa mga nunungdan sa pagrapat ng simbahan asin nasyon, urog nga sa korupsyon, panlulupit, panangapon, panggagaya, mamibig. Ang aning sa pagdibosyon sa Divino Rostro, ating rawang kita kung kabos na liwanag nila lauguning kaburangnan, asin matala man sa tuyang pagkabuhay ang sa iyong pagkahirap asin pagkanuot, mamibig kita. Napuntok asin magpiniyong sa paghawak ng grasya na buot makamtan, mamibig kita. Ang mo, ngayon sa langit, papanalon ang ngaran mo, katong ang kaharian mo, nangyari ang buot mo, di sa baba, ang siring sa langit. Papangalan ko, para sa sabot. Ave Maria, pakapaning grasya, yang sa pagkulang pakapaning grasya, paladan ka sa kababaihan, asin paladan ang buhok ang sa imong pupo ng si Jesus. Namurawayan sa Ama, asin sa Apo, asin sa Espiritu Santo. Sa tulong aldaw, ang loob ni Jesus, ang siya binunyagan, misteryo pang sakramento ng bunyag. Nag-abot si Jesus, galing Nazaret, Galilea, asin binunyagan ni Juan sa Jordan. Pulos nag-awas sa tubig, ngayon niyang nabubuksan ang langit, asin ang Espiritu baro sa lampatan. Natutugtun sa iya, asin sarong tingog duminatungali sa langit. Ikaw sa kong aki, ang nanungutan.
kanilang kawanatulugang pampunyag, itinugtas mo bilang sakramento. Ang sa imong lawog, kang ikabininyagan, nagpagirumdum sa mo, ang kami mang binunyagan, naghilig sa mo ang Espiritu Santo. Asin kami, nga kapawiwiling, ang aki, ang mahal na Diyos. Kumalinigo na binunyagan ang lawog ni Jesus, sa daw ta pinabayaan ni ang paglikhaan, ang kasalan ang samong binunyagan ng lawog. Ang samong kasalan, para sa mong pagsukiti sa mahal mong lawog. O divino rostro, kairati kami, aking tabangan mo panindugan ang samong panuba sa bunyag. May sikwal si Satanas, asin ang kasalan, asin magtubot sa Diyos Ama, Ate, Espiritu, asin sa banal na katolikong simbahan. Amen. Ating dupuang gabos sa huring awit. Panang papatawaran mula mga parakasala. Kamarutan, O Kristo kami kahirapan, sa samuyang kakulapusan, sa samuyang mga karatan, kakurangan kami kabahan, kainumang kami lingawan, mansasay ng kahadean. O divino rostro, banal na lalaw ni Jesus, inuumawa sinamumutan, imbilog na kapikulan. O divino rostro, banal na lalaw ni Jesus, ligtas sa kabikulan, sa kulira kahilangan, iparayuman mo yan sa mga kadipisigan. O divino rostro, banal na lalaw ni Jesus, inuumawa sinamumutan, imbilog na kabikulan. O divino rostro, nalalaw ko ni Jesus, katauning paglaon, o banal na lalaw ko, sa iyong kasakitan, kami kahirapan. O divino rostro, banal na lalaw ko ni Jesus, inumawa sinamumutan, imbilog na kapikulan. O divino rostro, banal na lalaw ko ni Jesus, divino rostro, banal na lalaw ko ni Jesus. Pangarang Diyos Ama, Diyos Ate, Espiritu Santo, Amen. Diyos maray na po sa inyong gabos.
predicador, iyo si Reverendo Padre Conrad Flores, FFI, Father Guardians of the Franciscan Prayers of the Immaculate Bicol Mission. Matindog po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, akuntang sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Salako, makuring salako. Kaya nangangadyi ako kay Santa Maria, danay na Berhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen.
sa kaitaasan, asin sa daga katulinungan, taong marahayan mo, inumami ka, dinurukyami ika, sinasambami ika, pinapamuraway mi ika, mika, ulitang dakula mong kamurawayan. Adeng langit mo, Diyos Ama, makakamhan. Ating buktong Heso Kristo, Cordero kan Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Ang samong pakemahera, ika na nagtutukaw sa tuo ka naman, kaheraki kami. Kasanaan banal, di kasanaan kagurangan, di kasanaan uro kalangkaw. Kristo kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mami bi kita. Banal na Ama, ang sa imong kamurawayan, natatago sa mahal na lalawgon, din sa imong namumutan na aki. Sa samong pakisumaro sa iyang pagsakit, digdi sa daga, magliwanag lugod sa samong lalawgon, ang sa imong kabutan. Tanganing sa maugmang paghalat kan sa imong kapahayagan, samong makamtan ang kamurawayan nin sa imong kahadean. Siya nakaiba mong nabubuhay as nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Liturhiya kan tataramon. Sa enot nababasahon, madadangog niya to ang pamibi asin kahagadan ni San Pablo, na masabutan lugod kan mga taga-Kolosas, ang kabutan nin Diyos, sa paagi kan kadunungan asin pakasabot, na itinatao kan Espiritu Santo. Tanganing makapamuhay na maninigo sa kagurangnan, asin maggibo, an ikakaugma nin Diyos. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Ini an hulian, kung taadaw, tapoon kan aldaw, na inusip sa mo ni Epafras, an bareta dapit sa Indo, danay mi kamong ipinapamibi. An ninahagad mi sa Dios, iyo na bulanos nindong masabotan, an sa iyang kabotan, kaibaan bilog na kadunongan, asin pagkamidbid na itinatao kan Espiritu. Huli kaini, matatabangan ka mo mabuhay, siring sa linalaom kan kagurangnan sa Indo. Sarong buhay, na maninigo sa iya sa gabos na bagay. Ipinapahiling ang bunga sa mga karahayan na ginigibo nindo, as sinadadagdagan ang sa indong pagkamidbid sa Diyos. Mapa sa indo ang kusog na minasarig sa iyang mamurawayo na kapangyarihan, tanganing maugmang tiuson an anuman.
magpasalamat sa Ama. Huli ta pinagpakanigo kamong makaayon sa mga banal asin sa kahadean ninda magmana kan liwanag. Huli ta iyan ang ginibo niya. Hinali niya kita sa kapangyarihan nin kadikluman, asin dinara kita sa kahadean nin sa iyang mamumutan. Huli sa iya sa tong nakamtan ang kaligtasan, ang kapatawaran nin sa tong mga kasalan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ipinapahayag nin kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. Ipinapahayag nin kagurangnan an sa iyang kaligtasan. Ipinahayag nin kagurangnan ang sa iyang kaligtasan. Ipinahiling sa mga banwaan ang sa iyang katanosan. Narumduman ang sa iyang pagkamuot asin pagkamaimbod sa harong nin Israel. Ipinapahayag nin kagurangnan an sa iyang kaligtasan. Nahiling kan bilog na kinaaban ang kaligtasan nin sa tuyang Dios. Ang bilog na daga maog mang mag-awit sa kagurangnan. Umawon siya sa awit asin korahaw nin kaugmahan. Ipinapahayag nin kagurangnan an sa iyang kaligtasan. Mag-awit nin kaumawan sa kagurangnan. Kaibahan ang malumbay na tugtog kan arpa. Patanugon ang mga trompeta asin mga hamudyong. Maog mang mag-awit sa kagurangnan sa tuyang hade. Ipinapahayag nin kagurangnan an sa iyang kaligtasan. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa, kan banal na ebanghelyo, susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong aldaw sa baybayon kandanaw nin Genesaret. Si Jesus pinalibutan nin dakol nga mga tawo sa paghimate kan tataramon kan Dios. Nahiling niya ang duwang sakayan na harani sa pangpang. Ang mga parasira nakahawas na asin naghuhugas kan mga hikot. Luminudad sakayan na sadir ni Pedro asin nagbuot na irayo ning kadikit sa pangpang. Nagtukaw sa kayan asin nagtukdo sa katawuhan. Pakatapos pagtaram, nagsabi kay Simon, pumalawad ka asin itonton ang hikot sa pagdakop. Si Simon nagsimbag, Maestro, kasubanggi nagdamlag dai kaming nadakop. Alagad sa tataramon mo, itutunton ko ang hikot. Siring ang kinibo, asin nakadakop ning kadakol na sira, mala nga ni ta magigisi na ang hikot. Kaya pinaypay ang mga yaon duman sa duwang sakayan, sagkod na haros malunod. Pagkahiling kaini, si Pedro duminapa,
sa pamilisan ni Jesus asin nagsabi, "Humayo ka sako kagurangnan, ta ako para kasala." Siya asin ang sa iyang pag-iriba nagngaralas pagkahiling kandakol na sira na sa indang nadakop. Nagngaralas siring man si Santiago asin si Juan, mga aki ni Zebedeo, asin mga katabang ni Simon. Si Jesus nagsabi ki Simon, "Dai ka matakot, pongon yan, mga tao na an sa imong pagdadakopon." Ibinuong ninda ang mga sakayan, binayaan ang gabos, asin nagsunod ki Jesus. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Diyos marahay na aga po sa indo gabos. Diyos marahay na agaman po sa iyo, Father. Tayong lahat po ngayon ay nagtitipon upang ipagdiwang ang 3 araw ng Misa Nobenaryo bilang paghahanda sa kapistahan kay Divino Rostro. At sa ating pagtitipon, tayo po ay inanyayahan na atin pong pagnilay-nilayan ang tungkol sa tema, Called to Live in Communion, in imitating Christ. Kung napapansin po ninyo, tayong lahat ngayon na nandito ay halo po sa iba't ibang komunidad. Iba't ibang religious community. Merong Franciscan, merong Sisters of the Good Shepherd, no? Or halo po sa iba't ibang komunidad ng parokya. Sa parokya ni Immaculate Conception, or parokya ni St. Jude, no? Or sa parokya ng Our Lady of Piña Francia. At mapapansin din po ninyo na ang bawat membro sa komunidad ay halo po sa iba't ibang pamilya. Kaya nga ang bawat isa sa atin ay dala ang iba't ibang apelyido. Sa mga miyembro po ng ating komunidad, mapapansin din po natin na halo po ito sa iba't ibang tao, iba't ibang character, iba't ibang occupation in life, pero tayo pong lahat ay nagkakaisa dahil sa ating debosyon dyan kay El Divino Rostro. Viva El Divino Rostro! Ito po yung sabi ni St. Paul sa kanyang letter to the Corinthians. We are no longer of Apollos. We are no longer of Cephas. We are no longer of Paul, but we are all in Christ. We belong to one family, one church, and we have one faith. Itong mga bagay na ito ay nag-uugat po sa ating bukasyon na ating natanggap nung tayo po ay bininyagan. Di ba? Nung tayo po ay bininyagan, tayo po ay nagiging anak ng Diyos. Tayo po ay nagiging membro sa isang malaking simbahan, sa isang malaking pamilya ng mga baptized Catholic. We have one faith and we serve one Lord. Kaya nga, bilang mga Kristiyanos, bilang mga baptized Catholic, we are called to live in unity. We are called to live in communion. Because unity and communion is one of the important elements of our Christian theology and practices. Our communion in Christ lies the core of our Christian journey. Ngayon, kung makikita po natin sa ating mundong ginagalawan, marami pong division, marami pong pamilya nagkawatak-watak, marami pong mga grupo ang nag-away-away. Is that the real essence of Christianity? Is that the real essence of being disciples of Christ? Is that the real essence of being part or member of one big family which is called Catholic Church? Kaya nga, sa ating pagtitipon ngayon,
tayo po ay inanyayahan na i-imitate si Kristo bilang modelo par excellence kung paano natin maisasabuhay ang pagbuklod-buklod. No? Paano natin isasabuhay ang tinatawag nating pagkakaisa. Ito po ang hamon natin ngayon. Bakit? Sapagkat ang debosyon natin kay Divino Rostro, hindi lang po sa pamamagitan ng pagpaparticipate ng prosesyon. Yung debosyon natin kay Divino Rostro, hindi lang po sa pamamagitan ng pagpaparticipate ng novena. Ang real essence po ng ating devotion kay Divino Rostro, walang iba kundi isa sa buhay natin ang mga aral, ang mga teachings na makikita natin diyan sa imahe ni Kristo. At ano po ba ang makikita natin diyan sa imahe ni Kristo? Una sa lahat, makikita natin sa imahe ni Kristo ang totoong imahe ng Diyos. The image of Christ reflect the true image of God. We all know that in the Old Testament, hindi nagpapakhiling ang Diyos, hindi nagpapakita. Pero sa pagdating ni Kristo, siya po ay nagpapakita sa atin sa pamamagitan ng kanyang imahin, ng kanyang bugtong anak, imahin ni Kristo. At ang imahe ni Kristo ay isang Diyos na puno ng pagmamahal at puno ng awa. At dahil po sa pagmamahal na yan po ang rason kung bakit siya po pumunta dito sa mundo. At dahil po sa pagmamahal na yan po ang dahilan kung bakit siya po ay nagsasakripisyo at nagpapakamatay dyan sa krus upang tayong lahat po ay mailigtas. At ang pagmamahal na ipinakita ni Kristo is love without measure. At dahil po sa pagmamahal na yan, tayo po ay nakakamtan po natin ang ating kaligtasan. So, ito po yung hamon sa atin na we must imitate the love that Jesus possessed. Na sana tayo po ay gumagalaw according to the inspiration of love. Kasi kung nandyan po ang pagmamahal, nandyan po ang tunay na pagkakaisa. Bakit po nagkawatak-watak ang pamilya? Sapagkat wala ang tunay na pagmamahal na nadala ni Kristo. Kundi ang pagmamahal na naghahari sa isang pamilya na nagkawatak-watak ay walang iba yung tinatawag nating selfish love. But ang pagmamahal na gustong ipagawa ni Jesucristo sa atin ay yung pagmamahal na ipinapakita niya sa atin. Yung pagmamahal na tinatawag nating unconditional. Yung pagmamahal na tinatawag nating selflessness. At yung pagmamahal na tinatawag nating radical. That we must go beyond our human nature. Kaya ang sabi pa nga ni Kristo, hindi lang natin mahalin ang mga taong ating kilala. Hindi lang natin mahalin yung mga taong mga simpatiko sa atin. Bagkus mahalin din po natin even yung mga taong nagkakasala sa atin. Yan ang pagmamahal ni Kristo at yan din po ang hamon sa atin upang makamtan natin ang pagkakaisa. Naway ang pagmamahal na ito ang siyang naghahari sa ating komunidad ngayon. Ang imahe ng Divino Rostro, hindi lang po imahe ng pagmamahal. Yan din po ang imahe na tinatawag nating faithful. No? Faithful. Na isa katuparan ang plano ng Diyos na makamtan natin ang kaligtasan sapagkat maraming tao ang nagiging faithful sa kanilang responsibilities. Sino pong mga taong ito? Walang iba. Una sa lahat, si Kristo. Pangalawa, si Maria. Itong mga taong ito ay nagiging faithful sa kanilang mission sa buhay. Mission na natanggap sa Diyos. At yan ang dahilan kung bakit nangyayari ang plano ng Diyos na ibigay ang kaligtasan sa sanlibutan. Nangyari ang ating kaligtasan sapagkat maraming mga tao ang tapat sa kanilang responsibilidad at tapat sa kanilang mga tungkulin.
At yan din po ang hamon sa bawat isa sa atin. Makakamtan natin ang tunay na pagkakaisa. Makakamtan natin ang komunyon kung tayo po ay matapat sa ating mga tungkulin. Kahit na walang taong nagbabantay sa atin, yan ang kadalasan kasi problema natin. Ginagawa lang natin ang ating tungkulin kung merong mga taong tumitingin sa atin. Lalong-lalo na yung mga taong in authority sa atin. Hindi. Tayo po ay nanyayahan na kahit maliit na bagay, dapat tayo ay magiging matapat. Tayo ay dapat magiging faithful, kagaya ni Kristo. At nagawa po yan ni Kristo sapagkat He is humble. Sa imahe ng Divino Rostro, ipinapakita ang isang Diyos na mapagkumbaba. Siya po ay pumunta dito sa mundo, hindi upang siya ay pagsilbihan. Na supposed to be, karapat-dapat na siya po ay pagsilbihan sapagkat siya po ay Diyos. Pero anong ginawa? Kabaliktiran ang kanyang ginawa. Hindi siya nagpapaserbisyo, kundi siya mismo ang nagsiserbisyo sa kapwa. At yan ang tunay na imahe ni Kristo, humble, selflessness. He is willing to set aside His own glory, own interest para sa ikabubuti ng lahat. At yan din po ang hamon sa atin bilang membro ng isang komunidad, bilang membro ng isang organisasyon, bilang membro ng isang simbahan. Naway, i-set aside natin ang ating sariling interest. I-set aside natin ang ating sariling ego, yung I. At bigyan nating halaga ang interest at ikakabuti ng iba. No? Huwag po tayong magiging selfish. Huwag po nating hayaan that we will be spiritually blinded na para bang nakikita na lang natin palagi ang ating pangunahing pangangailangan. Palagi na lang natin nakikita ang ating sarili at hindi na natin nakikita ang iba. Kung naghahari po ang ego, naghahari po ang pride, ang selfish love dito sa ating sarili, yan po ang dahilan kung bakit tayo nagkakasala. Yan po ang dahilan kung bakit we easily judge others. Because ang ating mga mata ay nakatingin lamang palagi sa ating sarili. Magsasabi tayo, ay, ako ang pinakamagaling kaysa sa kanila. Ay, ako ang pinili sapagkat ako ay ang pinakagwapo kaysa sa kanila. No? Iwasan po natin yan, mga kapatid. Let us be humble. Sapagkat sabi pa nga ng Diyos, those who humble themselves shall be exalted. Kung tayong lahat po ay humble, I'm sure na hindi po malayo sa atin na makakamtan natin ang tunay na pagkakaisa. No? Then lastly, makakamtan din po natin ang pagkakaisa kung nakasentro palagi ang Diyos. Makikita natin sa buhay ni Kristo that He strengthened His relation with the Father through prayers. No? From time to time, ang ating Panginoong Kristo ay umakyat sa langit upang magdasal, upang makipag-usap sa Diyos Ama. At yan din po ang dapat nating gawin bilang isang komunidad, bilang isang parokya, bilang isang malaking pamilya at simbahang Katoliko. Dapat ang nakasentro, nakaangkla dyan, nakaangkla tayo sa ating pananampalataya at relasyon sa Diyos sa pamamagitan po ng pagdadarasal. Sabi pa nga sa isang pari na known masyado, nakilala natin na si Father Patrick Python, a family prays together stays forever. Tayo pong lahat ay bilang isang malaking pamilya ng isang simbahang Katoliko. Kung tayo po ay nagkakaisa sa pagdadarasal, I'm sure na hindi po malayo sa atin ang tunay na pagkakaisa at komunyon. Kaya mga kapatid, sa pagpatuloy natin sa ating banal na misang ito, hingin po natin sa Diyos, no, ang tulong naway ang bawat isa sa atin
magampanan natin ang ating tungkulin upang sa ikabubuti ng ating pamilya at simbahang Katoliko. Naway magawa natin ang ating responsibilities at duties bilang membro, no? Bilang membro ng isang pamilya. Kaya sikapin po natin na magiging tunay at faithful na mga anak ng Diyos. At magagawa po natin yan if we pattern ourselves into the life of Christ, who is the faithful Son of God. Naway marinig din po natin ang tinig ng Diyos na magsasabi sa atin, "This is my beloved Son, in whom I am well pleased." I hope na marinig sana natin ang boses ng Diyos na magsasabi sa bawat isa sa atin, "You are my faithful child, in whom I am well pleased." Amen. Matindog po ang gabos. Mamibi kita na danay manugod kitang maglakaw sa ginigiyahan kan Espiritu nin Dios sa lambang pamibi sa tung sabihon. Kagurangnan, papagdanaya samo an sa imong Espiritu. Kagurangnan, papagdanaya sa mo an sa imong Espiritu. Panua kan Espiritu nin kadunungan an mga pamayo kan simbahan, an Santo Papa, mga obispo, asin kapadean, tanganing sa saindang pagtukdo asin paarog, danay na magiyahan an katauhan, pasiring sa kabanalan. Kami namimibi. Kagurangnan, papagdanaya samo an sa imong Espiritu. Warasan sa mga pamayo kan gobyerno an balaog kan hararom na pakasabot, asin marhay na paghatol, tanganing an mga programa na sa indang ipinapasunod, magbunga nin marhay asin magdaranin kauswagan sa banwaan. Kami namimibi. Kagurangnan, papagdanaya samo an sa imong Espiritu. Pakusuga an buot kan mga maluluya, asin daing sinasandigan, an mga dukha, nagtitios, asin nawawaran nin paglaom, tanganing magkaigwa nin isog nin buot, asin pagsarig sa saimong pag-ampon. Kami namimibi. Kagurangnan, papagdanaya samo an sa imong Espiritu. Papaglaada an pagkamuot sa puso nin lambang saro, halia an pagkabaranga, asin da ipagkasinarabotan, tanganing makamtan an katuninungan asin pagkasararo. Kami namimibi. Kagurangnan, papagdanaya samo an sa imong Espiritu. Pakusuga an gabos na uya sa misang ini, siring man an gabos na donantes asin sponsor kan Santa Misa, ngunyan tanganing padagos na makapaglingkod sa saimo, asin sa kapwa, asin magkamit nin dakul pang mga balaog. Kami namimibi. Kagurangnan, papagdanaya samo an sa imong Espiritu. Amang makakamhan, mautob mi man dugod an sa imong kabutan, asin makapaglingkod man kami sa kapwa na mayong hinahalat na balos. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia.
Matindog po. Magpamipi kamo mga tugang, tangan ngan sako, asin sa indong atang, maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Dios, na samong parasurog, lilinya ang nalagonin sa imong bugtong na aki, na idinulot sa imo bilang malinig na atang. Lugod ining atang magkanigo man na akuon mo, tanganing makamtan mo ang sa imong kamurawayan. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa saimong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin matanos, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, Ama, Dios na makakamhan asin daing katapusan, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Daing kasalan, maugma siyang nagtios huli sa parakasala. Daing sala, inako niya ang kagadanan. Tanganing iligtas sa sala ang mga may sala. Sa iyang pagkabuhay liwat, ibinalik sa mo ang buhay. Sa iya ang kaumawan, asin kamurawayan, mantang ang langit, asin daga, daing untok na minaawit. Maluhod po. Kagurangnan, ikanagad ang banal, burabod ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimili kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kaya siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkua nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamu gabos, asin magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuan niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyang mga disipulos na ang sabi, mag-ako kamu gabos, asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipad, na papabuluson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako.
Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kaibakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siringman, giromduma sa imong pagkaherak, ang samong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong nanawgon. Kay raki kami gabos na miibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na Inakan Dios, Nuestra Señora de Peña Francia, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostolas asin gabos na santos, na kaitupan na kapagayagaya sa imo, magganigong maging kairas kan buhay na dayang kasagkuran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen, amen. Amen, Matindog po. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niyamo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Heso Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwiniwalat ko sa Indo, ang sakong katuninungan itinatao ko sa Indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa na siya magpatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin naghahari sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Maluhod po. Uya ang kordero kan Dios, uya ang napapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo, may kamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, maumayan.
matindog po ang gabos. Mami kita. Kagurangnan, ulikan sa imong pagkaherak, paliwanagi man kami kan banal mong laog, tanganing hulikan padarakan sa imong katanusan, sa mong malikayan ang gabos na kasaklan, asin makaabot kami sa imong kahadean. Ika na nabubuhay asin nagahadi, kaibanin Ama asin in Espiritu Santo, sarong Diyos, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ikatulong aldaw, maheherako na kagurangnan, kan aldaw na ika nag-ako kan bunyag ni San Juan Bautista duman sa salog nin Jordan, sa imong itinukdo ang kahalagahan kan pagsulsol asin pagbago nin buhay kan mga parakasala. Siringman sa aldaw na ito, sa imong pinunan ang pag-utob kan sa imong misyon na iyo ang pagligtas kan bilog na katauhan. Tinugdas mo ang sakramento nin pagbunyag, tanganing mahugasan kami kan kasaklan na orihinal. Siringman inako niya mo ang misyon na maging instrumento asin katabang ni Jesucristo sa pagligtas kan samong kapwa. O Jesus, burabot nin kaligtasan asin kusog niya mo, pakusugon sa mo ang espiritu nin misyon. Ang pagpapahalaga, bako sana kan sa diring kapakanan, kundi siringman ang kaligtasan nin samong kapwa. Tawan sa mo ang balaog na samuyang minamawot, asin hinahagad sa nubinang ini, kung magkakaliko sa imong urok na kamurawayan, asin man karahayan kan sa mong kalag. Amen. Amen. Susod sa imong pagkabara, panasaran sa kong kasumikalan. Ugas-ugas ako halis sa akong sala, halis sa akong kasalan, iniging ako. Tarang sa kong kasumikalan na mamalayan ko, kasinan sa kong kasalan, danay kong kaatuban. Sa imo sana ako nagkasala, ang maraot sa imong mga mata, ginibro ko. Nangaling mahiling kang suri ko, sa imong mga tataramo, malingit sa imong pagbuko. Uya sa sala ko na mula, asin sa kasalanan ipinangidang ako kan sa kong ina. Kamurawayan sa mga asin sa akin, asin sa Espiritu Santo, siring sa kapilunan niya asin magdanay ba, asin sa kapanahonan kan mga panahon. Itinanda sa mo ang liwanag kan sa imong lawog kagurangnan. Nagtao kanin kagayagayahan sa sakong puso, An kagurangnan mapa sa indo. asin sa imong espiritu. Mamipi kita. O Diyos, na sa pamili ni Santa Veronica, nagbuot kang magwalat kan sa imong pagirundong para sa mong mga tinandaan kan liwanag kan sa imong lawog. Kan sa imong ladawan na natala sa iyang liyenso, warasan na mimibi kami, nahulikan sa iyang banal na krus asin mamurawayo na pasyon, ngunyan siring sa paagi ni salming asin sa anino, magkaligo kaming mag-umaw asin magsamba, asin maggalang sa inuman sana sa taga. Tanganing sa huling aldaw, kaming ligtas asin magayagaya, magmansay, lawog sa lawog, sa
Rangang na mahukom sa mo, siya na kaibamong nabubuhay as nagahari, kasaro kan Espiritu Santo, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Ang satuya pong Santa Misa ngunyan, idinidulot ni sa pasasalamat linda, Mr. and Mrs. John Mar Valenzuela, Mr. and Mrs. John Felix Valenzuela, Lala Moreno and family, Lina C. Alcantara and family, and the Apostleships of Prayer. Sa ngaran po kan satuyang ginagalangan na Cora Paroko asin kan Paris Pastoral Council, boto pong pasalamatan ang gabos na nagpartisipar sa ikatulong aldaw kan Misa Novenaryo sa kaumawan kan Dibeno Rostro. Salamat sa gabos na mga donantes asin sponsors kaining misa, sa mga miyembros kan Apostleship of Prayer asin DPC Liboton. Siring man sa mga peregrinos na hali sa Franciscan Friars of the Immaculate Religious of the Good Shepherd Sisters and Community asin Little Brethren of Mary Sisters and Community, asin sa mga deboto na nakisumaro sa satong selebrasyon. Kaiba siring man itong nagdadalan kan live stream coverage kaining misa. Asin siring man po, salamat po sa mga padi nga kaibahan yato sa misa ngunyan. Purog sa gabos kay Reverendo Padre Conrad Flores, FFI, ang satuyang celebrante mayor, asin predicador. Nagsasarig kita sa pangataman kan Dibeno Rostro. Padagos lugod kitang ilikay sa anon na kahilangan asin magliwanag sa to ang sa iyang lalaw ko. Diyos mabalos po sa gabos. Matindog po para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa saimong Espiritu. Bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva el Divino Rostro! Viva! Viva! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva! Dios mío.